Siin on praegu isegi 2 klaverit, üks on siia tulnud ka sellesse kultuurikeskusesse ja teine Riiga on seal taga. Nii et kõik need pillid, mis siin praegu on kas Ernst Hiisi poolt konstrueeritud või konstrueeritud tema õpetaja Robert Ratke poolt. Näete 2 sellist Ratke klaverit, siit tiibklaverit. Üks on aastast 1869 või 1870 Tartus tehtud Ratke. Teine on Peterburis 20. sajandi alguses ja see must Ratke kuulus heliloojatele Richard ja Alo Ritsimule. Ja nemad on selle pilli siia deponeerinud. Meil on mõned pillid siia ka deponeeritud, mis tähendab, et on antud siia hoiule, et me võime teda eksponeerida. Ja siin on üks saksa pill on ka Bechstein. See on tulnud Brüsselist ja kaua aega, umbes 50 aastat on ta olnud Gröningeni linnas Hollandis. Hollandi-Eesti perekond, diplomaadid, diplomaatilise taustaga perekond andis selle klaveri muuseumile üle, nii et see tagumine must Bechstein on tulnud Brüsselist nüüd hiljuti. Ja siin ta nüüd siis esindab nagu Ernst Hiisi, aga miks pärast Ernst Hiisi? Sest sellistest pianinodest võttis sõna otseses mõttes 100% eeskuju Ernst Hiis, kui alustas oma klaverite valmistamist Tartus 1922-1923. Nii et ja selle firma nimi oli Astron. Nii et Astron, see valge klaver Astron, on täpselt eeskuju võetud siis sellest saksa klaverist Bechstein. Nii et siin on oma ajaloolised seosed olemas. Ja siin on üks Astron tiibklaver, jällegi eeskuju, näete see must, see on kuulunud Eesti kuulsale heliloojale, koorijuhile Juhan Simmile siin Tartus. Ja siin on siis, ja muidugi siis Estonia tiibklaver on siin kabinetklaver ja seal on ka leiate ühe Estonia pianino, mille nimi on Tallinna klaverivabrik. See on siis päris esimestest aastatest 1952, kui pianinodel ei olnud veel nimi Estonia, vaid oli lihtsalt Tallinna klaverivabrik. Nii et vaadake selle, see vasakpoolne must on Tallinna klaverivabrik. Nii et te olete Ernst Hiisi päeval, Ernst Hiisi klaverimuuseumi filiaalis ja tema sünnipäev ka veel ja sünnikoht sünnipäev, nii et selles mõttes täiesti aja ja koha keskne üritus. Nii et aga kuna kõik kibelevad mängima, siis võib-olla ma ütlen, kus on Toomas Aru? Toomas Aru juba läks ära, siis me alustame siis kontserdiga. Esimesed esinejad on meil Tartu teisest muusikakoolist. Need on Inessa Fjodorova ja Dona Volkova, õpetaja Jelena Mihhailise juhendamisel. Ja nad mängivad Antoni Mustlasneiu Eve ja Hromushini Must meri. Palun.
jah, natuke valesti vist teadustasin, jah. Esinevad noormehed Artur Ljutov ja Deniss Sidorov. Nemad mängivad Mustas neiu Eveli. Tartu esimese muusikakooli käes esinevad Mairi Notsing ja Sander Sirg, õpetaja on Tiiu Noor. Ja nad mängivad Gershwini Summertime ehk suveaeg ja Johann Straussi Tšehhi polka.
järg Põltsamaa muusikakooli käes. Lisanna Laansalu ja Lisanne Pappel esitavad Rauli Šoti marssi. Lisannele lisandub veel Trista Pappel ja nemad kolmekesi esitavad koos siis Pagano Mustakassi tango ja nende õpetajad on Pille Otsus ja Taini Keresset. Nii, nüüd esineb Tartu valla muusikakooli klaveriduett. Aga enne kui me edasi läheme, mõtlen, et miks pärast siis seekord on klaveriansamblid. Sest möödunud aastal olid 1 klaveri ja 2 klaveri lood, aga siin ees kohe vasakul istub üks süüdlane, see on siis Pille Tanilo, tema tuli selle ideega välja, et võiks sel korral olla ansamblid ja nii ongi seekord klaveriansamblid, sest need on muusikakoolis üsna populaarsed, need ansamblid, selline tunne on, vähemalt selline mulje on jäänud ja järjest populaarsemaks läheb ja nagu te kuulete, see muusikarepertuaari valik on ka küllaltki laiaks läinud klassikast
üle Johann Straussi kerge muusika poole on džässiseadeid ja on Gershwini ja on selliseid tantsupalasid, nii et selline repertuaar ansamblitel on täitsa ahvatlev ja mängimisväärt, nii et see on tore algatus, et Pillele siin. Nii, edasi on siis Tartu valla muusikakool ja esinevad Ageriin Pallum ja Marianne Klaus, õpetajaks on Helen Sõer ja nemad esitavad meile kõigile tuntud mehe Karl Tšerni Allegretto Vivace. Nüüd on järg Tartu Elleri nimelise muusikakooli käes ja Karolin Karo ja Elina Tšertšel, õpetaja Pille Tanilo, nemad esitavad Alo Põldmäe Lumelinnas. Tulnud ma ei näe, kus aga eile olidki. Selle loo mina kirjutasin just sel puhul, kui Tallinnas esimesi kordi hakati Lumelinna tegema.
iganenud ja Anette Maremäe, õpetaja on Iivel Jaamets, nemad esitavad Pjotr Tšaikovski valsi balletist Luikade järg.
ansamblitele, suur tänu solistidele, suur tänu nende õpetajatele ja loodame, et me kohtume siinsamas tuleval aastal ja veel suuremas koosseisus ja laiemas geograafilises mastaabis. Aga me tänasel kontserdil on üks erikülaline, Elleri muusikakooli õpilane Sven Sander Šestakov. Tema soleerib ühel klaveril ja tema esituses me kuuleme Rahmaninovi prelüüdid cis-moll ja Eduard Tugina ballaad. Eduard Tuginat on sellel aastal eriti põhjust meenutada, sest tema alles 2 kuu pärast oleks saanud 110 aastaseks, nii et selline nagu eriline tähtpäev. Nii et Sven Sander Šestakov, palun. Ja tema õpetaja on Kadri Leivatek.